أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Tentoo be Ala ye, daafeŋolu bee Maarii, tentoo niŋ kamaloo mankutoo baata Ala dammaa le ye. Aduŋ m be seedeyaariŋ ko batu mansa wo mansa te keeriŋ tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke ate Ala ti. Aduŋ m be seedeyaariŋ ko fanaŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam, a la joŋo le mu a ti, aduŋ a la kiilaa le mu a ti fanaŋ. Kiisoo niŋ neemoo be a ye, a niŋ a dunkewolu, a niŋ a la saahiboolu, aniŋ moo wo moo bulata i la sinnoo nooma fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la, Ala maa Ala ye m bulandi wo joŋolu kono. Niŋ wo bota a la, baadiŋ misilimoolu, bankoo dinkiraa wo dinkiraa, m be ali bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, m be ali kontoŋ na ɲiŋ sunkari buuɲaariŋo la meŋ ye a loŋ ko a felentiŋ silanteŋ, feŋ maŋ tu a to niŋ a maŋ ke tili kiliŋ ti walla tili fula, tuma doo a be baŋ na, a be a koo dii la, a be taa. Ala maa Ala ye n niŋ alu bee bula mantaa beŋ joŋolu kono meŋ ye a loŋ ko i sunta Ala kamma, i sunta liimaaneyaa kamma, i sunta baraaji ɲinoo kamma la, Ala ye i la suŋolu taa a ye i muta, i sunkaroo taa a ye a loo, Ala ye i la Alabatoolu bee taa a ye i muta, a ye i kanforoyaa dimbaa duŋo la, a ye i la junuboolu kafari, a ye arijana duŋo taa a ye a safee i kunna. Amiin. Niŋ wo bota a la, ɲiŋ waati kuntoo kono, a si kummaayaa baake misilimoolu niŋ tuma la wo tuma la, kuu wo kuu bi naa n na society kono, n na misilime kundaa to, n ka ɲoo taa, n ka ɲoo hakkiloo bulandi wo kuwolu ɲiŋ na. Wo si ke kuu ti meŋ si kummaayaa. Bii ɲiŋ waatoo la teŋ, a felentiŋ sunkaroo, bii le mu m be tili 29 to, a si kummaayaa baake n ŋa ɲoo hakkiloo bulandi kuwolu le mennu ye a loŋ ko tuma doo sooma walla sinindiŋ meŋ be ke la sunkari saloo ti, niŋ a naata, misilimoo ɲanta ka a loŋ a be maa la jee ɲaadii le, baawo ɲinnu bee mu Alabatoolu le ti, a maŋ ke aadoo ti. Aadoo si duŋ jee, bari a lasiloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Alabatoolu le mu meŋ ye a loŋ ko misilimoo ɲanta a ye a baara ɲiŋ kamma la ko ka baraajoo ɲini jee. A ɲanta niŋ a be ɲiŋ kuwolu kono, a ye a loŋ ko Ala ye a yaamari ɲiŋ kuulu la, a ye wo ke jee, Ala ye a fatandi ɲiŋ kuu kaari le la, a ye wo tu jee. Ɲiŋ ne mu Kiilaa la taransiloo ti meŋ ye a loŋ ko a taamata wo le kaŋ alayhi salatu wassalam, a ye wo loŋ, i si a je niŋ a baarata wo la, a si baraajoo soto. Ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko Kiilaa maŋ wo ke alayhi salatu wassalam, a si jamfa wo kuwolu la, i si a je a si kiisa, a si tanka. Niŋ a be wo ɲaama, m be loodulaalu soto la meŋ ye a loŋ ko m be lafi la n ŋa wo fo fi ujalatin, tariyaa kono. Insha Allah, loodulaa 12, m be a kunna sutuyandi la, meŋ be dendiŋ sunkari saloo la. Niŋ wo bota a la, m bi naa kumoo fulanjaŋ na meŋ na, meŋ be dendiŋ sunkari muudoo la. Ala maa Ala ye n niŋ alu bee ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be kumoo moyi la, i be bula la kendemaa nooma. Ala maa Ala ye n neŋo sabatindi tooɲaa kaŋ. Foloo foloo, i ka a fo meŋ ye al-Eid, Araaboolu ka a fo a ye al-Eid. I ko niŋ i ye a je i ye a toolaa Eid la, wo le mu saloo ti, ntolu ka a fo meŋ na saloo. N si a fo ko sunkari saloo, n si a fo ko bannaa saloo. Araaboolu fanaŋ si a toolaa, i si a fo a ye Eid. Eidul Fitr wa Eidul Adha. Niŋ i ye a je ko ɲiŋ doo ye fitr, baawo suŋo le ka teyi jee. Ɲiŋ doo niŋ i ye a je ko a ye adha, baawo liyaŋolu le ka faa jee. Wo le ye a tinna i ye bee taa i ye nisba ka taa kuwo to meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke ɲiŋ luŋ fuloolu to. I ko niŋ i ye a je ko a ye ko Eid, al Eidu, wo le meŋ ka muruŋ kaŋ, muruŋ kaŋ, a ka seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ. Wo le ye a tinna a naata hadiisoo to Kiilaa ka a fo ko, "Wala tattakhidhu qabri eida." Ali kana n na kaburoo ke dinkiraa ti meŋ ye a loŋ ko ali be tu la miniŋ miniŋ na jee, ali be taa, ali be naa, ali be miniŋ miniŋ na jee. I ko niŋ i ye a je i ye a toolaa Eid la, baawo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ a ka seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ ne. Niŋ a bi naa a niŋ seyoo si naa kaŋ misilime kundaa to, wo le ye a tinna i ye a toolaa i ka a ye ko al Eid. Niŋ i ye a jiibee a la lasiloo mu meŋ ti ntolu la diinoo kono, Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a baara le, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa biriŋ a sawunta ka bo Maka ka naa Madina, biriŋ a futata, komi a naata Anas la hadiisoo to ɲaameŋ. A ko biriŋ Kiilaa futata Madina, a ye a tara luŋ fula be i bulu, luŋolu mennu ye a loŋ ko i ka a ke tuluŋ luŋolu ti, i ka a ke feeyaa luŋolu ti. Wolu le mu sunkari sali luŋo ti aniŋ bannaa sali luŋo. Kiilaa ye i ɲininkaa alayhi salatu wassalam, a ko i ko ɲiŋ luŋ fuloo mu muŋ ne ti? I ko a ye ko biriŋ i si a fo ko jaahiliyaa waatoo, n tarata nuŋ ɲiŋ luŋ fuloolu kono, n ka a ke tuluŋ luŋolu le ti, n ka tuluŋolu le ke ɲiŋ luŋolu kono. A ko i ko Ala ye a faliŋ ali ye feŋ ne ti meŋ fisamanteyaata wo ti. Baawo i maŋ a je, badalan a ye ke tuluŋ kenseŋo ti, Ala naata a ye a ke luŋo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ seyoo le bi naa kaŋ misilime kundaa to, Ala naata naa a ke luŋo ti meŋ ye a loŋ ko Ala batu luŋo le mu a ti. Baawo a naata, komi Qur'aanoo ka a fo ɲaameŋ, yawmal hajjil akbar, wo luŋ ne mu hijoo luŋ baa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bannaa sali luŋo ti. Wo lonnaa doolu faŋolu ko wo luŋ ne mu luŋolu bee fisamantewo ti, ko lonnaa doolu ye a fo ɲaameŋ, i la kumakaŋolu to. Idan niŋ a be wo ɲaama, ko kila ye a fo ɲaameŋ, قد أبدلكم الله خيرا منه. Ala ye a yelemandi ali ye luŋ ne ti meŋ fisamanteyaata wo ti. Wo le mu a naata ke batu luŋo ti, ko Anas ye a fo ɲaameŋ, كما جاء في سنن أبي داود رحمه الله تعالى. Idan niŋ a be wo ɲaama, ɲiŋ luŋo, niŋ a ye a kuŋo tiliŋ na misilime kundaa to, komi ko bii m be tili 29, niŋ tiloo boyita, ɲaa ye karoo je, duwaaroŋolu be jee meŋ ye a loŋ ko misilimoo ɲanta ka a fo waati wo waati niŋ a ye karoo je. Wo maŋ tara dendiŋ kari la. Kari wo kari niŋ misilimoo ye a je, a ɲanta a fo ko a naata kiilaa la sunnoo to ɲaameŋ, اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربنا وربك الله، أو غير ذلك من الصيغ الواردة في السنة الصحيحة. Idan, a be wo le ɲaama fanaŋ, niŋ tuma la meŋ na karoo loota doroŋ, a maarii ɲanta foloo la, muŋ ne foloo foloo la, wo le mu ka Allahu akbaroo taa ka a siyandi. Baawo Qur'aanoo le niŋ wo naata, a ko, ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة، ولتكبروا الله. Niŋ kontoo taata tuma la meŋ na a timmata, a kamalita, a maafaata doroŋ, ali ɲanta ali ye Allahu akbar fo taa, ali ye a dati. Wo le la lonnaalu ko, niŋ miŋ karoo tiloo wulita, a karoo wulita doroŋ, a lankenemata doroŋ, wo temboo le misilimoo be a dati la, a ye Allahu akbaroo taa, a ye a fo. Fo jee niŋ i be a fo la ko almaamoo be loo la salikuloo kaŋ, a be saloo dati la. Wo bee mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko a maarii ɲanta a ye Allahu akbaroo taa, a ye a siyandi ɲiŋ waatoo kono. A naata a la keeɲaalu to meŋ ye a loŋ ko i sabatita moo foloolu ma, Abdullah ibn Mas'ud, kiilaa la sahaabiyoo le mu a ti, رضي الله عنه وأرضاه, a naata في مصنف ابن أبي شيبة, ate niŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i tarata nuŋ, ɲiŋ Allahu akbaroo, i ka a fo keeɲaa meŋ ɲaama, i ka a fo ko, الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walla niŋ i be a fo la siiɲaa foloo, i si Allahu akbaroo fo ko siiɲaa saba, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Wo mu keeɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita Abdullah ibn Mas'ud ma, aniŋ a tanoolu mennu ye a loŋ ko moo foloolu le mu i ti, Alamaa Ala ye yanfa kee ma. Idan wo si ke keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa baa la misilimoo si a fo ɲiŋ waatoo bee la, baawo ɲiŋ waatoo mu waati fisamanteyaariŋo le ti meŋ ye a loŋ ko saŋo kono a buka naa fo siiɲaa kiliŋ. Imaamu Shafi'i رحمه الله تعالى, a ko niŋ a tara a ye a lafaa, a ko الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا, aniŋ wo ɲoŋolu, a ko kasi te jee, a ko baasa te wo fanaŋ to. Niŋ a bota wo la fanaŋ, niŋ sunkari salluŋo fanoo keta, janniŋ a be finti la, a bi taa saloo la, sunkari saloo, n ka diyaamu kaŋ wo la. Janniŋ a be finti la a bi taa, a ɲanta a ye feŋ taa, a ye a domo. A sabatita kiilaa la sunnoo to, Anas ye a fo رضي الله تعالى عنه وأرضاه, a ko kiilaa tarata nuŋ, ko a naata في صحيح البخاري, a ko kiilaa tarata nuŋ niŋ a be finti la, janniŋ a bi taa sunkari salidulaa to, a tarata a ka tamaree dindantaŋ ne taa, a ka a domo. Niŋ a be a domo la fanaŋ, a ka a domo la a ye a ke witr, wo le mu kalooroo ti, kiliŋ, saba, luulu, wo le mu kontoolu ti mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a fara fula ti doroŋ, kiliŋ si tu. A ko kiilaa ka wo le taa, a ka a domo, janniŋ a be finti la, a ye taa sunkari salidulaa to. Idan a be kummaayaa baa la le misilimoo janniŋ i be taa sunkari salidulaa to, niŋ i ye tamaree soto noo, i ye a taa, i ye a domo, i ye a ke witiroo ti, ko a sabata kiilaa la sunnoo to ɲaameŋ, صلى الله عليه وسلم. A naata kuwolu kono meŋ kummaayaa baata ɲiŋ saloo to, meŋ ye a loŋ ko sunnoo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko saloo kidimandiroo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko baraajoo le be a kunna, baawo kuu wo kuu niŋ a sabata sunnoo to doroŋ, wo kuwo ɲiŋ kunnatoo la baraajoo le be jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a si feŋ duŋ, a si a faŋ jankundi siti faanoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiiɲaariŋ. Baawo a naata في حديث عمر رضي الله عنه، المتفق عليه في الصحيحين, ko Umar luŋ doo le sotota رضي الله عنه وأرضاه, a fintita misiroo banta la, juma luŋo, a ɲaa ye kompileetoo je, hulla, Araaboolu ka a fo meŋ ko hulla, wo le mu kompileetoo ti meŋ ye a loŋ ko a ye dendikoo soto le, meŋ ka duŋ santo, a ye faanoo soto le, walla a ye kurtoo soto le, meŋ ka duŋ duuma. Biriŋ a ye a je doroŋ, a ye a ɲaabo, a ko kiilaa ye ko, ite ɲiŋ saŋ na, صلى الله عليه وسلم. A ko a ye ko, ite ɲiŋ saŋ na, i ka laa duŋ niŋ salluŋo, niŋ i bi taa salikeeraa to. Woto wo ye a yitandi ko yaara faŋ, niŋ i bi taa salikeeraa to, i ɲanta i ye feŋ ɲimmaa le taa i ye a duŋ. Ɲiŋ dammaa kaaɲanta le daliiloo ti ka a yitandi ko, woto niŋ moo bi taa salikeeraa to, baawo ɲiŋ naata في الصحيحين, hani a tara hadiisa koteŋolu naata meŋ ka a yitandi ko kiilaa tarata a ka ɲiŋ duŋ, a ka ɲiŋ duŋ, lonnaalu la diyaamoo be wo to. Bari ɲiŋ mu hadiisoo le ti meŋ ye a loŋ ko a sabata Umar ma رضي الله عنه وأرضاه. A be kuwolu kono fanaŋ meŋ kummaayaa baata, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ kewolu bi taa, wolu le be paree la wo keeɲaa ɲiŋ ɲaama. Bari niŋ musoolu bi taa salikeeraa to, n na ɲolu, n bari musoolu i si hakkiloo tu. Niŋ i bi taa salikeeraa to, itolu ɲanta le i ye finti ka taa salikeeraa to, komi niŋ i be finti la, misilimi musumaalu be finti la, meŋ niŋ saloo maŋ kiliŋ, i ɲanta i ye finti ɲaameŋ, i ɲanta niŋ i bi taa salikeeraa fanaŋ to, i ye finti wo le ɲaama. Baawo a naata في حديث أبي هريرة رضي الله عنه, kiilaa ko عليه الصلاة والسلام, a ko: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Ali kana Ala la joŋ musoolu bali ɲiŋ i si taa i si sali misiroo kono. A ko bari وليخرجن تفلات. ما معنى تفلات؟ Niŋ i be finti la, i ye finti ko i niŋ i la faani koteŋolu, faani kenseŋolu, i niŋ mennu dalita ka finti, i niŋ wolu le be finti la. Wo le mu a te ke la faani ti meŋ be janku la, a te ke la faani ti, n te hakkiloo tu baake de, aduŋ wo semboo ka wara n na salluŋolu to. A te ke la faanoo ti meŋ ye a loŋ ko, a te ke la sitifeŋo ti meŋ ye a loŋ ko, seerandi feŋo be a bala, baawo saloo le mu baŋ, saloo tanoo le mu baŋ. Wo mu kasi baa le ti ntolu la misilime kundaa to, niŋ misilime musoo be finti la. Kiilaa ko moo miŋ ka wo ke, wo mu jeenelaa le ti. Alamaa ye n naa ali kisi, Alamaa ye n naa ali tanka. صلى الله عليه وسلم. وما ينطق عن الهوى. Woto niŋ a be wo ɲaama misilime musoo ɲanta, aduŋ kiilaa ko عليه الصلاة والسلام, a ko أيما امرأة استعطرت. A maŋ a fo ko a ye karabanjii lamaa, a maŋ a fo, a ko niŋ a ye a faŋ seerandi. Doolu be jee niŋ i ko karabanjiyo, i si tuloo doolu maa, aduŋ tuloo doolu be jee wolu le seeroo faŋo fatiyaata ka tambi karabanjiyo siifaa doolu ti. Wo le ye a tinna hadiisoo ko le ko استعطرت, a ye a faŋ seerandi feŋ wo feŋ ne la. Woto misilime musoo ɲanta a ye jamfa wo kuwo la, niŋ a be finti la. Kiilaa ko meŋ ka wo ke, wo maŋ ke musu soobee ti, wo mu jeenelaa musoo le ti, Alamaa ye n naa ali bee kisi, Alamaa ye n naa ali bee tanka wo la. Idan niŋ misilime musoolu be finti la ka taa sali keroo to, i niŋ i la sitifaanoolu si taa mennu be tara la suturariŋ, i kana ɲarandi feŋolu duŋ ko Qur'aanoo ye a fo ɲaameŋ. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. I kana ɲarandi feŋolu duŋ mennu be kalla kasar kasar la, niŋ i kumata doroŋ i si kewolu hakkiloo taa. Wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a balanta le ntolu la diinoo to, hani meŋ niŋ salluŋo maŋ ke kiliŋo ti. A be wo le ɲaama fanaŋ, lonnaalu ko i ye ɲiŋ kanu le, niŋ meŋ bi taa sali keroo to, a maarii si a seekuu, i ka a fo meŋ ye غسل الجنابة. A si a faŋ seneyandi, a seneyaariŋo si finti, a si taa sali keroo to. Aduŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, hadiisoo maŋ naa jee meŋ sabata kiilaa ma عليه الصلاة والسلام, nte la londindiŋo to, bari a sabata Abdullahi ibn Umar ma, ko a naata في مصنف ابن أبي شيبة, ko Abdullahi ibn Umar بإسناد صحيح, ko Abdullahi ibn Umar tarata, niŋ a be finti la, a bi taa sali keroo to, a ka i kuu le, a ka seneyaa. Wo duŋ mu kiilaa la sahaabiyolu ti, meŋ ye a loŋ ko a la baaroo mu feŋ ne ti, niŋ tuma la wo tuma la, ntolu ŋa kisikisiroo ke, maŋ feŋ soto noo kiilaa la karoo la, niŋ a la sahaabalu mennu ye a loŋ ko, saana ko mennu ye a loŋ ko, i faramansa baata sunnoo kono, ko Abdullahi ibn Umar be teŋ ɲaameŋ, ate fanaŋ na baaroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko يستأنس به في مثل هذه المسائل. A be wo le ɲaama fanaŋ, niŋ a maarii be finti la, a bi taa sali keroo to, a ɲanta, moo ɲaadii le ɲanta ka finti ka taa sali keroo to? Ntolu la misilime kundaa to, moo siifaa bee le ɲanta ka finti ka taa sali keroo to. Kumoo kuŋ na sutuŋo. Baawo a naata في حديث أم عطية, a ko: أمرنا أن نخرجهن في الأضحى، في العيد، في الأضحى والفطر، الحيض والعواتق وذوات الخدور. A ko i ye i yaamari le, aduŋ ɲiŋ siiga siifaa niŋ a naata sunnoo kono, lonnaalu ka a fasari ko, baawo i ye i yaamari le, yaamarilaa te keeriŋ woluŋo la niŋ a maŋ ke kiilaa ti عليه الصلاة والسلام. I ko له حكم الرفع, wo le mu hadiisoo le meŋ ye a loŋ ko a sabata kiilaa ma عليه الصلاة والسلام. A ko i ye i yaamari le puru niŋ n bi taa sali keroo to, ŋa moolu fintindi, moo kotoolu, musu kebaariŋolu ŋa i fintindi. Musu sunkutundiŋolu mennu ye a loŋ ko i be bitiriŋ i la buŋolu kono, baawo nuŋ to, saayiŋ ne maloo dooyaata, bari nuŋ to musu sunkutoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ futuu, i ka tara bitiriŋ buŋolu kono, wolu la fintoo buka wara. A ko wolu fanaŋ be fintindi la. Bari hani musoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a be a la aadoo le to, a ɲanta le a ye finti, a ye maabee sali keroo ɲiŋ to. Bari hadiisoo naata, a ye a taa, a ye a fasari, a ko niŋ wo musoolu be maabee la mennu ye a loŋ ko i maŋ tara seneyaariŋ, i ɲanta i ye jamfa sali dinkiraa la domandiŋ. Bari ɲiŋ moo bee le ɲanta naa la a ye maabee, dindiŋolu, keebaalu, musu keebaalu, fondinkeelu, i bee ɲanta naa la i ye maabee sali keroo to. Kiilaa ko muŋ ne ye a tinna i ye wo ke, صلى الله عليه وسلم, a ko: يشهدن الخير ودعوة المسلمين. I si kayira beŋo taa i ye a maabee, i si misilimoolu la duwaa beŋo taa i ye a maabee, baawo ɲiŋ luŋo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a wara baata le misilime kundaa to, ɲiŋ luŋo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko duwaa luŋ baa le mu a ti, ite naa be kummaayaa la baake le, n kana moo tu suwo kono, moo bee ye finti naŋ i ye naa naŋ, i ye naa maabee sali keroo ɲiŋ to, wo si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabata sunnoo to le, wo si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa baa la le ntolu la misilime kundaa to. A be wo le ɲaama fanaŋ, saloo ɲiŋ waatoo, sali keeraa be ke la waati jumaa le la? Sali keeraa be ke la niŋ tuma la meŋ na saloo daata puru ka ke, wo le mu walahaa ɲanta sali la waatoo meŋ na. Idan wo le mu waatoo ti meŋ ye a loŋ ko sali keeraa ɲanta ka ke wo waatoo le la. A naata hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko Yazid bin Khamir ar-Rahbi, a ko Abdullah ibn Busr, sila doo sotota a fintita naŋ, kiilaa la sahaabiyo le mu a ti. Biriŋ a fintita naŋ, a ye a je almaamoo ye waatoo dukundi baake fo tiloo kandita. A ko ɲiŋ mu muŋ ne ti? A ye wo kuwo taa, a ye a koŋ. A balanta kuwo ɲiŋ na. A ko ntolu la waatoo nuŋ, tuma la meŋ na kiilaa be baluuriŋ عليه الصلاة والسلام, ɲiŋ tumoo ka a tara le ntolu pareeta sali keeraa la fereŋ. إنا كنا قد فرغنا ساعتنا هذه، وذلك عند التسبيح. A ko wo waatoo mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko sali waatoo daata le, wo waatoo mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko wolihaa saloo daata le. I ko wo le mu waatoo ti, baawo a naata hadiisa koteŋo to, ko kiilaa ye a fo ɲaamiŋ عليه الصلاة والسلام, a ko صلاة الأوابين، في حديث بريدة, niŋ n maŋ ɲina, a ko صلاة الأوابين حين ترمض الفصال, niŋ tuma la meŋ na tiloo taata fo a wulita, fo a kandita. Wo tumoo le mu wolihaa la sali waatoo bee fisamantewo ti. I ko Abdullahi ibn Busr, wo waatoo le mu a be kuma kaŋ. A ko ɲiŋ ɲoŋ tumoo ka a tara nuŋ ntolu niŋ kiilaa عليه الصلاة والسلام, n pareeta ŋa saloo ɲiŋ taa, ŋa a ke, ŋa m bandi. Idan niŋ a be wo ɲaama misilime kundaa to, n si feeroo ke, n kana dukundi baake, n si feeroo ke, niŋ tuma la meŋ na tiloo wulita, waatoo meŋ na sali waatoo te daa la, niŋ tiloo be wuli la, niŋ wo waatoo banta doroŋ, n ɲanta ŋa sali keeraa ɲiŋ taa ŋa a wulindi, n kana tiloo kandindi baake a ma. Alamaa Ala ye n bee ke moolu ti, mennu ye a loŋ ko i be kumoo moyi la, i be bula la kenemaa nooma. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.